Awor nos ta aki riba na Plaza Rondó, kaminda e kushinanan ku tabata den Plaza Bieu a bin akinan temporalmente. Huntu ku mi mi tin Juffrouw Richeline, representante di e konosido Zus di Plaza, ku ta bai splika nos e diferensia entre akinana ku e Plaza Bieu. Richeline, konta nos! Un felis atardi mi hinta na abo y bo tur bo televidentenan cu ta wak boso page. En berdad nos ta confrontando cambio, temporalmente nos ta kinanan pa un temporada di seis luna. Nos a bini for di comienzo di maart. Loke cu eigenlijk nos ta bezig ta frecuenta awor aki ta diferencia entre nos bishitantenan, dus nos clientenan. Hopi di nan ta haña cu ta un tiki molester pa subi bin ariba. Kompará ku loke ku nos tabata ofresé nan na e plasa anterior. E bishita, e e view pa nos bishitantenan, pues nos klientenan, ta sumamente plasentero, nan ta gusta e ambiente, pero pa nos mes komo kushina, komo kòki, e espasio ta un tiki kòrtiku. Nos ta purba temporal pa biba ku esaki, di moda ku nos por sigui ofresé na pueblo di Kòrsou. E kuminda te ora ku nos switch bai bek den nos marshe bieu, kual ta den temporada di, si mi konta bon, novèmber. Bon dia meneer. Bon dia señora. Mi ta mirando meneer ta saboreando un dulce funchi ku piská. Kiko kiko ta e e e diferensia di plasa akinana ku esun normal bieu abou? Esun normal bieu abou. Bon, mi no ta un frekuente bishitante di Plaza of Come, pero e par di bianan ku mi a bini i e diferensia ku mi ta konstatá si ku e higiena of e ambiente komo di higiena ta daba un un bista mas higiéniko, laat mi bisa asina anto. Anto ku e bista aki riba tambe bo ta haña un bon bista pa wak rònt, dus ya, e ta mas agradabel na primera bista asina. Kiko meneer lo ke mira kambio aya na e Plaza Bieu? Bon, mi ta kere ku e ambiente tambe, dus e look, e bista. Mi ta spera ku ora nan kambia el e ta haña un bista tambe tòg un tiki mas agradabel. Anto ku e ventilashon tambe ku nan lo sòru pa e, bon, komo ta di e dak, ku e dak tambe por duna un bon ventilashon. Ya bo ta haña ku e bista dje dak tambe ta keda un tiki mas agradabel. Dus eseinan ta por ta pa mi ta e partinan ku mi ke mira kambia. Komo bishitante mi sa bin ki ora mi bin Kòrsou mi ta bin kome na e plaza. Pa prome bia mi a bin kiriba bin kome mi a haña akiriba hopi agradabel wat betreft higiena tambe i bo ta sinti bo mes un tiki mas konfortabel. E bònnan bo ta sinti bo mes un tiki manera gepròp. Pero aki riba bo ta sinti espacio y bo ta sinti mas comfortabel y uitkijk zicht cu tin enanan ta hopi bunita pa bo come, relax y digest bo cuminda tambe. Pero bosan tabata ta aware, bosan tabata sa con grave e situacion na Plaza Bieu tabata ta, cu dus asbest, cu vloer, cu tur esei cu zeta, cu bombi gas cu ta para, un tiki peligroso, bosan tabata ta consciente di esei? Nos tabata consciente di E bomi gas chikitu, pero esaki a wòrdu pèrmití na nos, dus no ta un kos ku nos a hasi ilegal. E parti di asbèst, nos tampoko no tabata altura di na altura di dje, ani e organisashon di meyo no tabata na altura di dje, ni fundashon, te na momentu ku nan a disidí di bai baha e dak awor aki, nan a bin kontra nan mes ku e sorpresa aki. E diferencia di benta, con e ta entre akinan cu Plaza Bieu? E diferente e diferencia di benta ta grandi. Ayanan nos ta miho bishita. Manera mi a bisa den comienzo rati hopi hende no ta tuma e molester pa subi e trapinan bin ariba. Y tambe e parti di parkeer akinan nan ta mucho mas complica cu na e plaza anterior. Kiko bo ta sugerí e ora ei pa pa ku e situashon? Ok, loke ku mi ta sugerí no ta direktamente un sugerensia, pero simpelmente un petishon i un koperashon na nos klientenan pa nan por biba ku nos e temporada aki. Nos ta spera ku e ta keda seis luna manera nan a stipul'é i nos tambe ta dunando di nos pa nos por sigui sirbi nan komo debe ser te na momento ku nos bai bèk. Nos mes. Komo kòki, komo kushina di Zessi Plaza a hasi un kambio temporal. Hopi di nos klientenan kisas no ta aware di esaki, nos ta sirbiendo awor aki den foam box. Dikon? Pasobra esaki, uno, ta un tiki mas higiéniko pa e situashon ku nos ta bibando paden, ku ta hopi mas krap. Nos no ta bezig ta, nos no tin e separashon pa laba tayo ku sirbi kuminda. Anto pa evitá ku tin awa, habon, mesun kaminda ku nos ta sirbi bo kuminda, nos ta sirbiendo awor aki den foam box. Dus úniko kos ku nos por pidi awor aki na nos klientenan ta simplemente koperashon ku nos. Den e seis lunanan aki, biba ku nos, hasi nos bishita i asina pa novèmber nos stay bèk pa sirbi manera nan a kustumbrá. Jedeline, hopi danki i éksito den boso trabou diariamente sirbiendo e pueblo di Kòrsou. Danki na aboso pa por a trese nos serka pueblo awe i asina aki kompartí ku nos tambe e seis lunanan ku nos ta pasando aki riba nan. Danki. Danki na abo.